I čao svima i dobrodošli u klubu 42, s vami Nikola Košović CTLS. Ruka TV. Dakle, nas. No, ajde. I evo nas, ajde. Dobro, idemo. Možda ovo malo pomogne? Maj da jebe se, nisam znalo tko je to. A tamo ovo šta se... Moramo kao da polažemo ovdje, tako da... Opa, vidi! Kad si ti tu, manj! Dajmo ovo! Marš u pičku mater! Ubiš ćemo se ko zeca. Ajde vidim gdje ćemo sad ti napadno. I ovdje je neko živ! Dobro što sam ih malo izjebao ovako. Gdje sam stavio ovaj? Čudno. Jer ovdje ja čujem neku žensku da jebim. Čudi me. Dobro gdje vidimo da je sljedeći da ga malo izrokam. Malo počitno ovo da potrošim. Ovo pušta bez šute. Jeb proste! Gledam! Vidio sam kako može. I... Gledamo gdje. Baš žestoka borba. Baš si genije. Daj da mi daši. Ljudi budu. Glavu pucam. Znam da si tu pičku, izađi. Evo da si izađi. Vidi ga, evo. Kudaj sam ti došli, jebim. Evo do pucam, a? Ajde, dođi. Još jedan deo i gotovi ste. Gdje da treba mi još? Jo, majke ti. Ne, u to ne. Osim... Sada je na ovu pušku. Dobro. Sada vidimo gdje je.
tu. Ok. Aha, tu. Tu jebem ti, tu me kucaš. Okej. Dobra je. Dobro, vidim da smo sada i trebaju opet. Gleda oko. Ne, majke vam vašu. Dobro. Sad moram da ga isjepem. Sada taj ću dolazi, to? Beži, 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 beži. Dobivam što se sada bude. I eksplodiraće tank. Jupi. Nisam imao pola koje ovo. Evo gdje je sad. Ajde, ajde. Joj, ti tu, a? Baciti samo polako. Ne jebeš ga. Za ovu pušku, jako dobro. Može i ona slušno ovu. Čak i tu u ovim slučajima. Jao, majke vam. Malo je slično kao ova, kao što vidite, ali... I ona je isto dobra. Kao vidite kakav je nešto. Ajde, pukni više malo. Evo vidite mi... Ajde čo? Sad vidim šta treba opet. Šta treba... mislim da... Veoma precizno puška. Moram priznati... Ja mislim da ćemo ovu igru malo ćemo brzo... Ja jebeni ti! Glavu svoju imat. Jo, majku mu. Sad, ko je glav?
Що? Ай, було. Odejść. Dobre. Jestem to myślę do jego tu. Jestem do tego tu. Okej, to by było to sobie pan, to decydujcie to like, share, subscribe, nie tylko, i ciao.